Sisimiut TV pingasunngornermi decembarip aallaqqaataani 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsivitsinninngaanniit aallakaatitsissaagut, tassa katiterutitta aappaani båndmaskiinap suliaritikkallarnera pissutigalugu decembarip qaammataani aallakaatitsivitsinninngaanniit aallakaatitsisarallassaagut, taavalu pulaartoqartassalluta assigiinngitsunik ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu juulleriartorneranut assigiinngitsunik sammisaqartarumaaratta. Ullumikkulli politikerinik sammisaqassaagut. Kommunalbestyrelsi ippassaq ataatsimiippoq, tassalu ukioq manna ataatsimiinnerisa kingullersaat 2004 naanngilaataani. Taannalu tassa ataatsimiissimaneq immaqa annerusumik pivallaanngikkaluarlugu ukioq manna kommunip ingerlasimanera pillugu maani pulaartugut isersimaqatigalugu oqaloqatigissavagut. Tikilluaqqussavagut siullermik Marius Olsen, Siumup gruppiani siulittaasoq. Taava sanianiippoq Atassutip gruppiani siulittaasoq Richard Absalonsen. Taavalu Inuit Ataqatigiit gruppiani siulittaasoq Agathe Fontain, aamma Inatsisartuni ilaasortaasoq. Kiisalu aamma borgmesteri Hermann Berthelsen, Siumut. Tikilluaritsi. Siullermik borgmesteri Hermann Berthelsen, ukioq manna 2004 tassa naajartuarnerani kommunalbestyrelsi ileqquusumik novembarip naalernerani ataatsimiittarmat. Paaserusunnarsinnaavoq ukiup taamaalinerani kommunerput qanormitaava inissisimava aningaasatigut aammalu allatigut? Suu, tassa immaqa naatsumik oqartariaqarpunga 2004 eqqarsaatigalugu Sisimiut Kommunianut aningaasarsiorneq ajoriinnagassaanngitsumik ingerlasimavoq. Sanaartuarpassuit ingerlasimapput, aallartinneqarsimapput. Taavalu sanaartukkat aamma ilai suli aallartinngikkaluartut eqqaassagutsigit Namminersornerullutik Oqartussat aningaasaleeqataaffigisaannik ingerlatassagut suli aallartinngikkaluartut. Kommuni nammineerluni ingerlassinnaasai assigiinngitsorpaalussuit ingerlasimapput. Taamaalilluni illoqarfimmi aningaasarsiorneq ataatsimut isigalugu annerulertutut oqaatigisariaqarparput. Inuit ataatsimoorusullutik akileraarutaat annerulersimapput maannamut paasisagut najoqqutaralugit. Suliffeqarfiit, suliffeqarfittut iluanaarutiminnik akileraarutigisaat aamma maannamut naatsorsuutigisatsinninngaanniit annertunerungaatsiarsimapput. Taavalu aalisartortagut eqqarsaatigalugit aamma killilersugaavallaanngitsumik aasaq manna ingerlasimapput. Taavalu suliffissaaleqisut aamma qiviarutsigit aamma qujanartumik amerliartorunnaarsimapput. Qanoq ingerlasimaneq uterfigeqqissavarput. Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiit ilissi illuatungiliuttutut soorunami aamma aqutsisut uku amerlanerussuteqartut Siumukkut aqutsinerat ukiup ingerlanerani assigiinngitsutigut aamma uparuartarparsi. Ukiup naalernerani maannakkut qanoq kommunip inissisimanera ilissi isissinninngaanniippa? Tassa soorunami aningaasatigut ingerlaneq taanna pitsaasumik ingerlanera aamma uagut nuannaarutigivarput aamma misigisimasarparput aamma uagut peqataaqataalluta soorunami tassuuna kommunalbestyrelsimi aalajangiikkanut assigiinngitsunik peqataasaratta. Taavalu qujanartorujussuuvoq Sisimiut Kommunia taamatut ineriartorluarnera aamma suliffeqarfinni assigiinngitsunik tuniorartittarnerput isaasalerlugu eqqarsaatigalugu qujanartuupput. Taavalu ataatsimut isigissagaanni soorunami pitsaasut eqqarsaatigigaanni kisianni aamma allat allaanerusut ingerlanneqarsinnaasut pitsaanerusumik aamma ingerlakkusunneqarsinnaasut aningaasarsiorluarnerup nalaani ila pitsaaliuinermi eqqarsaateqarluni isumaqarpugut taakkua aamma peqartugut naak ingerlalluaraluarluta. Richard Absalonsen, Atassutip isaanninngaanniit ilissi qanoq kommunip inissisimanera ippa? Ukutut oqassaanga aningaasarsiorneq, aningaasaqarniarneq taanna pissusissamisoorpoq. Kisiannili ataatsimut tamaat isigalugu nalilersuissagaanni isumaqarpunga atorfilittanik sulisoqarneq taanna aamma maluginiarneqartariaqarpoq. Nutaamik kommunaldirektørertarpugut. Taavalu aamma socialchefimik pilersitsigaluarpugut. Tassalu najunneqanngitsutut socialchefi taakku taarsiaraannerat annertusimavoq. Tassa takusinnaasakka malillugit ukiut arlaqanngitsunnguit qaangiuttut socialchefeqarniarneq ajornartorsiutaasimavoq. Taassuma saniatigut suli nukangaffeqarpugut ataatsimiititaliani assigiinngitsuni. Assersuutigalugu aamma kissaatiginaqaaq pitsanngornissaa. Assersuutigalugu sanaartugassat. Siorna 20 millionit sinnerlugit ukioq mannamut nuunneqarsimapput. Taavalu ukioq manna sanaartugassat 100, eqqaamanerlanikkukku 102 millionit aalajangersimasagut taamaallaat 51 procentiinnai atorneqarsimapput. Taamatut oqarnerni tunngavigaara, ataatsimiittarfimmi oqarama aamma siorna taamatorluinnaq oqarpunga suli pikkorinnerusariaqarpugut innuttaasunut sullississagutta. Soorunami una ujartorpara aamma suleqatigiinnerulluta. Partiit pingasut massakkut kommunalbestyrelsimi issialissaqarput. Aamma maluginiarpara, aamma taanna angujartuaarneqartoq qujanartumik. Partiit apeqqutaatippallaarnagu oqaloqatigiissinnaaneq uagut tungitsinninngaanniit pingaartittorujussuuarput. Marius Olsen, Siumut gruppianinngaanniit kommunip maannamut ukioq manna ingerlanera ukiup naajartornerani qanoq ilissi isissinniippa? Tassa soorunami uani siulimi oqarneratut nalunngilarput aamma aningaasatigut ingerlanera ajunngitsoq. Kisiannili aamma Siumumi, Siumut gruppiani akisussaassuseqarluta ilaatigut mianersoqqusisarsimavugut ingerlataatsip taamatut ingerlaannarnissaa aamma siunissami ingerlaannarsinnaanngimmat killiffeqarumaarmat taamaattumillu aningaasat eqqarsaatigalugit mianersortumik ingerlatseqqusisarsimavugut. Taavalu aamma kommunip iluani, kommunalbestyrelsip iluani amerlanerussuteqaraluarluta tusaaniartuartarpagut illuatungiliuttut. Taamaalilluta innuttaasut maani Sisimiuni piumasai tunngavigalugit ataatsimoorfiginiarnissaalu aamma pingaartillugit isiginiartarsimagatsigit. Taavalu innuttaasut aamma maani annertuumik suleqataanissaat pingaartipparput, tassami taakkuummata tunuliaqutaralugit aammalu suliniarnitsinni sullitassagut. Uani eqqarsaatigakka, Sisimiut kisiat eqqarsaatiginagu aamma nunaqarfittatsinni pingasuusuni innuttaasut. Taakku qanimut tusarniartarlugit tusaaniarlugillu ingerlaniarsarivugut. Tassa kommuni siuariartortoq uani oqaaseqarnissinni tusaaneqarsinnaavoq, soorlu ilissi Siumuminngaanniit qanoq takorloorpisiuk ukiut tulliuttut ingerlaneranni Sisimiut kommuniata suut pingaarnertut anguniasissarivai? Tassa ilumoorpoq Sisimiut Kommunia siuariartorpoq, kisiannili aamma tassa mianersorfissaqarpoq soorunami oqarnittut. Sisimiut Kommuniata aamma pingaartittuarpaa uagut Siumut Gruppiminngaanniit avataaninngaanniit aningaasarsiorfiit ujartortuassallugit. Tassami taakkuummata avataaninngaanniit aningaasat aaneqartariaqartut illoqarfiup iluani aningaasat kaaviinnarunik naggataatigut nungullarlutik nunguttussaammata avataaninngaanniit ilaartortuarnissaat assut pingaartittarparput. Tassalu taanna aamma siunissami eqqaamajuartariaqariarput avataaninngaanniit aningaasanik aallerfissaqartuartariaqaratta. Taamaattumillu aamma ulluni kingullerni aamma annertuumik oqallisaasoq Sisimiuninngaanniit Kangerlussuup tungaanut aqqusineq aamma periarfissat ilagigaat aamma tassuunakkut aamma avataaninngaanniit aningaasanik aallernissaq annertooq pisinnaasoq upperigatsigu. Richard Absalonsen, tassa maannakkut qinigaaffik naajartuarpoq ukiut sisamat kingulliit taakku sulinisi sulisimanersi qaangiuttussaavoq ukiorlu nutaaq kingorna qinersisoqartussaavoq. Atassutip tungaani suunuku Sisimiuni ukiuni aggersuni pingaarnertut isigisariaqartut? Tassa uagut tungitsinninngaanniit pingaartittorujussuarput nutaamik eqqarsarneq ingerlanneqartariaqartoq. Tassa imaappoq naatsumik oqaatigalugu Kangerlussuarmut aqqusinniornikkut aalisartut massakkut akilutsinneqartut tunisartagaat pitsanngorsaavigineqassapput annertuumik. Tassa imaappoq naluneqanngilaq siornatigut uagut meeraagallaratta Sisimiormiut, Sisimiuni aalisartoqarfissuuvoq. Kisianni massakkut ikiliartortut malunnarsigaluttuinnarput. Taannalu avammut tunisaqartarneq uagut kommunimi peqataaffigisinnaagutsigu akigissaartitsineq anguneqarsinnaavoq. Taavalu taassuma saniatigut suliffissaaleqineq tassa kisaqqavoq. Tassa taakkuujuarput, 176-iupput ippassaq ataatsimiikkatta paasivagut 176-iusut. Taavalu siorna ikinnerullutik, ikinnerulaarlugit 20-nik. Tamakkua Suliffissaaleqisut aamma suliffeqarnissaat anguniarlugu aatsaannguaq saqqummiuppakka sanaartugassat. Sanaartugassat pimoorunnerullugit aningaasaqareersut sulissutigisariaqarpagut, kisiannili aamma soorunami aamma namminersornerullugit oqartussat aporfiusartut tamatta nalunngilarput. Ilaanneeriarluni aveqatigiilluni sanaartugassat ingerlanneqartarmata. Kisiannili taamaakkaluartoq siunertaq, uanga isumaqarpunga siunertaq kommunalbestyrelsimi ullumikkut ingerlanneqartoq suleqatigiilluarnikkut ukua ingerlatat aningaasaliiffigineqartussat aalajangersimalluinnartumik taakkua amigaataanngillat. Kisiannili ukua aningaasaqareersut suli pimoorunnerullugit ingerlattuugutsigit namminersortut namminersortuaqqallu aamma periarfissaat annertunerunissaat uagut isumalluarfigigaluarparput, kisiannili suleqatigiilluarnikkut, kommunalbestyrelsimi ilaasortat suleqatigiilluarnerisigut tamakku anguneqarsinnaanerat uagut upperaarput. Taassuma saniatigut illutaarniartut aammalu akiani aamma illoqarfissaq suliarineqartussaavoq. Aamma tassani aporfeqarpugut. Kisianni taamaakkaluartoq politikkikkut suliniarneq ingerlalluassappat neriunartuarpoq akiani aamma illoqarfissaq pilersinneqassasoq. Assersuutigalugu oqaatigisinnaavara illutaarniaqatigiit ukiut arlilussuit utaqqisimapput kissaatigigamikku taakani illutaarnissartik. Aamma taanna aningaasaqareerpoq, kisiannili erngup sarfallu taakunga anngussinnaanera nalunngilarput. Aamma ilisimavarput Nukissiorfiit ukiut tallimakkaarlugit pilersaarusiortarsimapput. Taakkulu aamma pilersaarusiornerminni ilanngussimanngillat. Tamatuma kingunerivaa massakkut politikkikkut naalakkersuisoqarfiit saaffigineqarput. Neriussaagut soorunami aamma pisussaaffeqarmata namminersornerullutik oqartussat. Pilersaarutigut suliarujussuaq ingerlareersimavoq kommuniminngaanniit. Taamaattumik neriussaagut aamma namminersornerullutik oqartussat paasinnilluarlutik ikiuukkumaartut. Agathe Fontain, tassa inuussutissarsiornerup siuarsarniarneqarnerani soorlu aalisakkanik allanillu avammut tuniniaaniarnermi Kangerlussuarmut aqqusinniorsinnaaneq taanna periarfissatsigalattut ammaassisussaatullu takorloorneqarpoq, aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit taama isumaqarpisi? Tassa soorunami taanna aqqusinneq naammassineqarpat taamatut atorneqarsinnaavoq. Kisianni aamma eqqarsaatigisarparput taanna utaqqiinnartariaqanngilarput. Assersuutigalugu Ilulissani timmisartukkut aalisakkanik ingerlatsinissaq suliarisorujussuureersimavaat taavalu taanna ila aqqusineqarnissaq taanna utaqqisariaqaraniluunniit periarfissaqareermat aamma taanna atorluarneqarsinnaavoq. Uani Inuit Ataqatigiinninngaanniit pisut uku qaangiutereersut eqqarsaatigalugit siunissami qanoq ililluni kommunalbestyrelsimi sulinissaq. Pingaartitarivarput inuit tamarmik peqataatinnissaat. Ila massakkut avatangiisit pineqartorujussuupput, aqqusineq pineqartorujussuuvoq, ila avatangiisinut tunngasut pineqartorujussuupput. Isumaqarpunga kommunalbestyrelsimi sulisimanitsinnit inuussutissarsiut tungaatigut periusissanik ingerlatinneqarput assakaasut aallartereernikuugatsigu taamaalluni ingerlalereerpoq. Kisianni eqqaamasassarput katataqassannginnata inunnik. Inunnik katataqassannginnata inuit tamaasa peqataatittariaqarpagut. Inoqarami Sisimiut Kommune qanorluunniit aningaasanik ingerlalluartigigaluarutta inoqarpoq ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisuni allatut ilillutik peqataatinneqarnissaat. Suliffissaaleqisut eqqaaneqarput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartitarivarput ilinniartitaanerup annerusumik ingerlanneqarnissaa ilinniarluarsimanerit amerlanerit pigilertariaqarpagut. Suliffissaaleqisaqattaartut taakkua kisaqqasut toqikkataasai qaangerniarutsigit. Taassuma malitsigivaa meeqqat atuarfia aamma pimoorullugu iluamik aningaasalersorlugu ingerlattariaqarparput. Assersuutigiinnarlugu Uummannap modeli massakkut tusaamasanngoriartortoq ingerlanneqartoq, kommuni uagutsinnut pisuutiginngitsoq 1,2 millioninik aningaasaliisartoq, taamatut atuarfiup meeqqat atuarfiata piorsaaffiginissaa. Uagut suli aningaasarissaarnerulluta ippassaq kommunalbestyrelsimi 60.000 timinaarsuit tamaviaarluta ilaa ikkuppagut. Soorlu tamakkua eqqarsaatigalugit ineriartortissariaqarpugut. Inuit Ataqatigiinni ima isumaqarpisi soorlu inunnut isumaginninnermut imaluunniit ikiuiniarnermut tamakku aningaasaliissutaasartut ullumikkut ikippallaartut? Immaqa aningaasaliissutaasut tassami amerlineqartulluarnarsinnaapput aamma kinguneqarnerusumik suliaqartitsinerat, kisianni Inuit Ataqatigiinni kingullermik qineqqusaarnitsinninngaanniit aamma eqqartortuarput isumaginninnikkut allattoqarfiup allanngortiternissaa pitsaanerusumik sunniuteqartumik sulisoqalernissaa ullumikkut suli anguneqanngilaq. Tassa taanna aamma iluarsiffiginissaanut anguniagaqarfigisassarput. Hermann Berthelsen, aqqusinissaq taanna tassa maannakkut saqqummiullugu ilungersuutigalugulu suliniutigineqalereerpoq kommunitsinninngaanniit. Kisianni aamma kommunit allat soorlu Nuuk eqqarsaatigalugu ilungersorput mittarfissuartaarniarlutik taavalu soorlu apeqquserneqarluni ilumut Kangerlussuaq mittarfissuartut siunissami atortuaannarsinnaanersoq taavalu ilaatigut immaqa Sisimiuninngaanniit Kangerlussuarmut aqqusineqarsinnaanera apeqquseqqajaaneqarluniluunniit. Qanoq Sisimiut Kommunia periarfissaqartigiva soorlu taassuma aqqusinersuup piviusunngortinniarnissaanut taavalu illuatungaani soorlu kommunit Nuukkut ittut ilungersortut aamma allamik soorlu mittarfissuartaarniarlutik piviusorsiorneruva aqqusiniliorniarneq? Siullermik una oqaatigilara Nuup aningaasatigut periarfissaqarnera uagutsigut naleqqiullugu annertunerujussuuvoq. Nuna tamakkerlugu suliffeqarfippassuit tamatta Nuup avataani najugaqartuusugut akileraarutitigut isaatitsiffigisaat Nuummi amerlasuupilorujussuupput. Taamaammat aningaasarsiornikkut toqqammavilersuutaat Nuummi uagutsigut naleqqiullugit annertungaatsiartorujussuupput. Aammalu Kangerlussuup matuneqarsinnaaneranut eqqarsaasersorneq maanngaanniit Sisimiuninngaanniit inassutigiuaannarparput aammalu silamik nunamik allamillu ilisimasaqartut ilisimasaat tunngavigalugit Kangerlussuaq matuneqarsinnaanngitsutut oqaatigiuaannarlugu. Taamaammallu aningaasat milliardit arlallit Kangerlussuarmut aningaasaliissutaareersimasut aallaavigalugit massakkullu Nuummi mittarfissualiorniarsarinera eqqarsaatigalugu uagut isumaqarpugut Kangerlussuarmi pioreersut aallaavigalugit mittarfissuaq taanna atorluarutsigu pitsaanerpaajusoq. Taavalu tassaniippoq aqqusiniliornikkut massakkut ullutsinni inuutissarsiutiginngisagut nunami annertunerujussuarmik atuinermik kinguneqartussat takornariaqarneq allarpassuillu aqqusernup naatsumik oqaatigalugu sinaani inuutissarsiutigineqarsinnaasut pilersinneqartussaapput. Nuuk soorunami nammineq qanoq iliorniaruni eqqarsartussaavoq. Kisianni uagut kommunitut mianersuuttussaavarput innuttaasunik pisussaaffeqaratta aningaasalersuiffigisaqartussaarlutalu assigiinngitsorpassuarnik pitsanngorsaatinik. Naluara assersuutigisinnaassanerlugu Nuummi naluara nammineerlutik qassinik meeqqeriviliornersut aviisinik tuartarpagut ujartorneqartut innuttaasuninngaanniit soorlu meeqqerivinni sanaartornerit. Uagut tamakkua aningaasaqartikkusullugit massakkut sanaartorpagut. Aamma Inatsisartut isumaqarpunga Naalakkersuisullu aalajangernissaminni toqqammavilersuinissaannut uagut isumaqarpunga aamma tusaaniarneqarumaartoq tassalu nuna tamakkerlugu pisussaaffittut isigineqartariaqarput taamaattut aningaasalersuinerit taamaanngippat taava qitiusuminngaanniit aqutsineq ingerlasinnaajunnaassaaq aningaasalersuinerillu kommuninut tamakkua tamarmik nuussorneqassappata taava nunatta ataatsimoornermini ingerlaniarnera paatsiveerutissaaq. Taamaammat Inatsisartut aalajangipallattariaqarput massakkut kinguarsaasaqattaaginnaratik. Aammalu aningaasat 200-300 millionit aqqusinermut atorneqartussat maannamut assortuisut ikittuararsuit kisiat tusarpagut iluaqutissartaa annertunerujorujussuartut isigineqarput massakkut soorlu Nuummi mittarfissualiassamut naleqqiullugu. Nuummi massakkut Nuup aamma akisussaaffigivaa illoqarfittut pingaarnersaanini taamaalillunilu sinerissamut attaveqaateqarluarnissani toqqaannartumik nuliartoqartalerpat Taava Nuuk soorluli illoqarfittut pingaarnersaatut imminut mattukkiartuaalissaaq sinerissamut timmisartortarnerit ikiligaluttuinnassammata. Taamaammat illoqarfittut pingaarnersaavoq inuutissarsiutit allat aamma pilersissinnaavai, uagullu aamma inuutissarsiornerit pilersikkusuppagut aqqusineq aqqutigalugu. Ja, maannakkumut taassuma saqqummiunneqarnerata kingorna soorlu nuna tamakkerlugu politikkikkut tapersersorneqarsinnaanera, qanoq oqaatigineqarsinnaava, sumut killippa soorlu piviusunngortinneqassappat taanna aqqusinersuaq? Tassa taanna Inatsisartut aalajangigassarivaat aningaasalersornissaat taakkunanngaanniit eqqugatsigu. Taamaammat Inatsisartuni apeqqutigiuaannarparput aalajangipallanniaritsi susoqarnissaa, utaqqikatapparput. Massakkut kinguarsaasut assigiinngitsut amerlangaatsiartorujussuugamik. Taamaammat neriuppunga piaartumik aalajangertoqarumaartoq. Uagut Sisimiut Kommuniani aningaasaatiminnguagut atorlugit taakkununnga piareersaanigut ingerlappagut. Aap. Agathe Fontain, tassunga aqqusinersuarmut tunnganerput nappaagavit imaluunniit? Imaattoq unaana eqqaaniarlugu ila, tassa siunissami sumi mittarfissuaqarnissaq taanna aalajangerniarnerani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nammineq kommunitut qanoq uagut saqqummerniarnersugut. Nuuk Kommunia aningaasarpassuit atorlugit namminneq mittarfittaarnissartik suliarivaat, sulisitsilluni rapportiliortillugu ila. Pisorujorujussuuvoq tassa aamma uninnavianngilaq. Kisianni uanga isumaqarpunga Sisimiut Kommunianinngaanniit pimoorunnerusumik immaqa miloriussisinnaavoq oqarluta Nuup illoqarfiit pingaarnersaanini artulersimagaa, taava uagut neqeroorsinnaavagut, uagut tigusinnaavarput ila. Periarfissaqarnerujorujussuuvugut Nuumminngaanniit. Nuuk ineriartorteqqinniaruni aningaasarparujussuit atoqqaarlugit, immaqa iluatigut sullulioqqaarluni, ikaartarfilioqqaarluni ila. Taanna aatsaat imaat pilersinneqarsinnaavoq. Taamaakkami uagut qanoq iliuuseqartariaqarpugut. Taavali nuna tamakkerlugu eqqarsaatigalugu aamma aqqusineq taanna isumaqarpunga uanga namminersornerulerlutik utaqqiinnaraluarutsigit suli tassa kinguarsarusaassaagut. Aqqusinertaarniarutta avataaninngaanniit aningaasaliisussamik ujarlerniarta. Taannalu aallartillugu namminersornerullutik oqartussat pisussaaffippassuit utaqqisut aqqusinerminngaanniit aamma ulluinnarni inuuniarnermut pisariaqartinneqarnerusut amerlasoorujussuit uninngapput aningaasalersorneqarnissaminnut utaqqisut. Isumaqarpunga Sisimiuni pingaartittariaqarput innaallagissamut soorlu ila qamittooqattaartarpugut artorsarput takanna, erngup nukingani tamakkua salliutinniartigut umiarsualiipput aamma tamaviaarunniartigu. Taakkua aallartittariaqarpagut, tassami. Taavalu aqqusinertaarniarutta namminersornerullutik oqartussat utaqqiinnarnagit aamma landskarsi taama oriuteqartiginngimmat. Aap, piffissaq ingerlalertormat nappaasut tulleriiaarnerat malillugu Rikka maannakkut tullinnguupputit. Isumaqarpunga aamma periarfissat maleruagassat malillugit ingerlavugut pissuissamik soornerusut. Tassa imaappoq namminersornerullutik oqartussat aqquserngit tamakku suliarineqartussat akisussaaffigaat. Taakkulu pisinnaanngippata soorunami uanga isumaga malillugu. Kina oqarpa kinguaassagut timmisartuinnarlutillu umiarsuaannassasut. Kinguaassagut siuarsarniassagunik periarfissat pitsaanerpaat naliniartariaqarpaat. Taamaattumillu isumaqarpunga Kangerlussuarmut aqqusinniornissaq pingaarutilerujussuusoq inuutissarsiutit ajornannginnerusumik ingerlanneqalissapput. Uunga atatillugu Kangerlussuarmut aqqusinniornissamut kingullermi saqqummiunikuuara isumasioqatigiinnermi hotelimi ingerlanneqartumi. Massakkut erngup nukinganik sarfaliornissaq tullinnguuppoq uagut normu 3-usimalluta Qorlortorsuaq Tasiilarlu normu 3-unikuullunga massakkut normu 1-inngorpugut. Unali periarfissatsialassuaq Naalakkersuisut aamma nuna tamakkerlugu Landstingi eqqarsalaarsinnaasuugunik akikinnerpaat nanisinnaagaluarpaat. Soorunami erngup nukinganik sarfaliortoqassappat aqqusiniaraliussapput. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Kaapilersuit ingerlanniarneqarneri timmisartukkut ingerlassinnaanngilaat nunakkut ingerlattussaammata. Taamaattumik isumaqarpunga tamakku atorluarlugit akikillisaanissaq anguneqarsinnaasuuppat. Islandi kaajallallugu aqqusinniortoqarsinnaappat, Akilinerlu ipitaqqullugu aqqusinniortoqarsinnaappat. Kinguaassagut eqqarsaatigalugit periarfissinniarlugillu suliniassagutta oqarpunga nutaamik eqqarsarluta periarfissiinissaq. Taanna saneqqunneqarsinnaanani siunissami, sinerissami Kujataani aamma periarfissaqarpoq. Aap. Taava Mariusi aamma nappaanikuuvoq. Tassa. Aqqusinermut tunngaguatsiarpoq. Aggati eqqaammaguna Ilulissat aalisakkatigut massakkut periarfissanik ujartuisoq. Aap, tassa aamma ippassaq nassuiaanneqarpugut maani suliffiutillit ilaata aamma periarfissaq tamanna ujartorsimavaa, kisianni erseqqissumik oqaatigineqarpoq Sisimiunut angallanneq aammalu Assartuunut ima annertutigimmat piffissaq ataasiinnaq taamaallaat sapaatip akunnerani massakkuugallartoq soorunami aamma allat timmisartuutileqatigiit ujaasiffigai. Tassa piffissaq killilerujorujussuaq massakkut pissutsit tunngavigalugit aalisakkanik assartuinermut tunngatillugu timmisartumut atorneqarsinnaavoq. Aamma una 60.000-iinnannguaq taasineq uunga ingasagilaarpara, tassa namminerpiaq Inuit Ataqatigiit taanna saqqummiutarivaat 60.000-itaallugit, taamaalilluni aamma partiit tamarmik akueralugit. Kangerlussuarmut tunngatillugu taanna 120 millioninut iluarsaanissaq. Kangerlussuarmik, passaaninnguaq Kangerlussuarmiikkatta, isumasioqatigiittoqarmat apeqqutigaara erseqqissumik ilumut nunap akiartornera tunngavigalugu taanna suliassaq taama ilisimanersoq, kisianni erseqqissumik oqarfigineqarpugut ukiut 20-kkaarlugit mittarfiup suliarisarneranut tunngasoq taanna, taanna taamatut naliliisimaneq minnerpaamilluunniit nunap akiartorneranut tunngasumik misissuisoqarsimanngitsoq taassuma innarleriartornerani. Taavalu aamma taakku 120 millioner soorujussuartut eqqartorneqarput sinerissami Kangerlussuup mittarfiata iluarsarnissaa. Minnerpaamilluunniit eqqaaneqarneq ajorput Nuummi mittarfissualiorput 2 milliardit eqqartorneqartut. Taamaattumik isumaqarpunga pissusiviusut ilaa soorlu isigalugit 2 milliardit suli taakkua eqqarsarnarnerupput 120 millioner atorlugit Kangerlussuup iluarsarnissaani. Taamatullu aamma mittarfik Kangerlussuarmi ungasinngitsukkut 11 millioner atorlugit ungaluit tamaasa taarserneqarput. Assut eqqarsarnassaaq tamakku iluarsagassarpassuit tappavani suliarineqareersut tassa aamma atorunnaarsinneqassappat. Aap. Taava Hermann Berthelsen tassunga aamma tunngaguatsiarput. Kangerlussuarmut aqqusinissarmut, aqqusinissaq eqqarsaatigalugu naatsorsuutigigaluarpara maani isersimasugut tamatta Kangerlussuarmut aqqusinissaq illersussagipput. Tassa kommunalbestyrelsip tamarmiusup aalajangernikuummagu. Kisianni soorlumi massakkut malinnarsigaluttuinnartoq, Inuit Ataqatigiit ilaanninngaanniit aamma Inatsisartunut ilaasortaasuninngaanniit arlaatigut aporfissanik ujarlertoqartuaannaavissoq massakkut Nuummut unammillertinniarsarilerpaatigut Nuummigut taamaaliorsinnaappata aamma taamaaliussasugut. Isumaqarpunga maani uanga isersimavunga Sisimiut Kommuniata soqutigisaq aallaavigalugit aammalu Sisimiut illersussallugit aallaavigalugu. Taamaammat nuannarivallaanngilara oqallinnermi massakkut aporfissaasinnaasunik kommuninut allanut assersuussiorlugu pineqalerneq. Pingaarnersaanngilaq illoqarfittut pingaarnersaaneq. Uagut soqutigissavarput Sisimiuni inuutissarsiorneq imaat pitsaatigilissasoq sussa nuna tamakkerlugu aamma tapiinissarput annertusisinnaagaluarpat. Taamaammat neriuppunga illoqarfittut pingaarnersaleqqusaanertut pinnagu kisiannili illoqarfittut ineriartorsinnaasutut aningaasalersuilluarsinnaasutut maani eqqarsassasugut. Immaqalu kommunalpolitikeritut neriuutigaara maani issialluta. Taamaammat neriuppunga aamma kommunimut ilaasortat aqqusinniornissamut tunngasoq angerfigereersimasartik aamma illersornerulaartariaqaraat. Aap, Agathe Fontain, tassunga akissutissaqassagunarsivutit. Ja, tassa aqqusinersuarmut tunngasoq tassunga naggataartikkallassavarput. Aap, tassami aqqusinersualerinermi aamma inunnut tunngasoq puigortuaannaratsigit ila. Uaniuna ila Kangerlussuaq aqqusinertarniarutta Kangerlussuarmut. Taava Kangerlussuup piujuaannarnissaa soorunami illersortariaqarparput. Taamaalilluta Nuup tunngavilersuutaa soorlu nammineq Atlantic Lufthavneqalernissaminik taakkua takutittariaqarput illuatungilersortariaqarpagut taamaaliunngikkutta Nuummi mittarfissualiortoqarniarpat Kangerlussuaq matussammat. Ila. Taannaana pinaveersimatinniarlugu Nuup tunngavilersuutitut ilagigamiuk soorunamigooq nunani allamiutulli illoqarfimmut pingaarnissamut toqqaannartumik missinnaasariaqarpoq. Taamaammanngooq Kangerlussuaq matullugu Nuummi ima mittarfissuartarniarlila. Tassami. Taakkua isigigaanni soorunami ila siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu uanga oqaluppunga aqaguagunnguamik pisussaq eqqarsaatiginngilanga. Tamakkua tunngavigalugit aalajangertoqartussaammat nuna tamakkerlugu aalajangertoqalerpoq. Taavalu una aamma ilisimasallit soorlu erngup nukinganik nukissiorfiliornissassamut sananermi oqaatigineqartuaannarami ilisimasalinninngaanniit, pinngitsoorani timmisartuminngaanniit, nappaanissallu napparujussuarnik tamakku pisussaammat aqqusineqarnissaa piumasaqaataanavianngitsoq. Aamma massakkut paasinarsimmat apeqqusertalersimagaat erngup nukiliornissarput sumiissanersoq tasersuaq sorleq eqqartorneqarnersoq pisortaqarfikkoorlugu allatorujussuartut eqqarsartut paasinarmata. Kisianni isumaqarpunga uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartipparput. Innuttaasut tamarmik ima sullinneqarnissaat pingaartittariaqarparput utoqqartagut meerartagut tamaasa ila pisariaqartitsisut annertunerusumik ukiuni aggersuni sullittariaqarpagut, utoqqartaarpugut kiserliortunik, inunnik takorpiarneq ajortunik, tamakkua aamma illersornerusariaqarpagut, atuarfipput annertunerusumik aningaasaliiffigisariaqarparput, meerartagut ilinniartitaanerminni ingerlalluarniassammata. Aap, aqqusinersuarmut tunngasut suli nappaassutigineqaraluarpoq, itigartitsissutigilaartariaqassavara tassa piffissaq atugassarput aamma qaangiukkiartulermat, kisianni qineqqusaarnissaq tassa qaammatit arlalialunnguit qaangiuppata qularnanngitsumik aallartittussaammat tassunga immaqa toqqulaaginnartariaqarallassavarput. Kisianni naggataarutaasumik tassa oqaatigisattut kommunalbestyrelsimi aamma qinersisoqartussaavoq aappaagu upernaap immaqa tikinngilaat taanna. Tamanna suli ullulerneqarunanngilaq kisianni maannakkut aamma juulleriartortorsuummat naggataatigut immaqa politikkimut soorlu tunngavallaanngikkaluamik siullermik Marius Olsen imaat, tassami qanoq ilissi Siumuminngaanniit uuma qaammatip juullip qaammataata ingerlanerani soorlu innuttaasut oqariartorfigerusuppisigit? Aap, tassa ilumoorpoq. Tassa ippassaq kommunalbestyrelsip ukiumoortumik atatsiminnera naggataarnerani aamma oqaaseqarsimagaluarluta qujanaqaaq periarfissikkatsigut. Oqariartuutigerusupparput Sisimiut massakkut inissisimanerat ajunngitsoq. Soorlu oqaatigineqareersut nuannaarutigigatsigu nunatta tamarmi aningaasatigut inissisimanera unittooqqagaluartoq Sisimiut kommuniat ukiut naasussaammagu aasiit qullariartorluni. Taamatullu aamma ippassaq pussiatilerinerta kingorna nuannaarutigaarput aamma kommunalbestyrelsinngortussamut nutaamut Sisimiut kommuniat tunniussinnaassagatsigu periarfissaqartoq aammalu ingerlariaqqinnissaminut tunngavissaqartoq. Taamaattumik Siumup gruppianinngaanniit qutsavigerusuppagut innuttaasut Sisimiormiut, Itillermiut, Sarfannguarmiut, Kangerlussuarmiullu. Tassami taakkuummata tunuliaqutaralugit aammalu peqataaneranni taamatut Sisimiut siuariartornerat ingerlajuarsinnaasimammat. Taamaattumillu aamma neriuppugut ukiuni tulliuttuni aamma taamatut ingerlaqqinnissami aamma peqataalluarumaartut. Tassami innuttaatagut peqataanngippata illoqarfik iluamik ingerlanavianngimmat. Taamatut naatsumik oqaaseqarlunga kissaappakka sapaassuit ornitatik taamalu aamma nalliuttorsuit tikitassagut nuannaarlutik peqqillutillu atorumaaraat. Marius Olsen, qutsavigaarput. Taava Richard Absalonsen aamma illit naggataarutaasumik. Aamma uagut tungitsinninngaanniit siullermik qujassutigisarpara uanga kommunalbestyrelsimi ataatsimut tamaat isigalugu suleqatigiittarsimaneq. Aporfeqartarpugut, annertuumik oqallittarpugut, assortuuttarpugut, kisianni taamaakkaluartoq uagutsinnut qimattarnerput, uagutsinnut alarata aqaguani ilassisinnaalluta, tassalu nuannequtaa. Suliassarpassuaqarpoq Sisimiut inuttusiartorput. Pisariaqartitsineq annertusiartorpoq. Kisianni taamaakkaluartoq taassuma saniatigut akileraartartut akiliutaat qullariartorput, ukiut tamaasa qullariartuinnarput. Uagut tungitsinninngaanniit pingaartittorujussuuarput tulleriiaarilluni ingerlatsinissaq pingaarutilerujussuusoq. Tassa pingaarnersiuilluni. Taamaattumik Sisimiuni innuttaasut uangali ukiumi qaangiutilersumi suleqataasarsimasut, oqaloqatiginnittarsimasut, assigiinngitsunik siunnersuisarsimasut, Atassumminngaanniit qutsavigerujussuarpagut aammalu ukiumut nutaamut isersuarnissaanut kissaallugit. Taava Agathe Fontain Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Ja, Inuit Ataqatigiinninngaanniit Sisimiut Kommunianiit innuttaasut tamaasa juullisiorluarnissaannut kissaakkusuppagut. Eqqaamassavarsi juullimeeqqat nuannaarfigisussaammassuk, neriuppugut meerartasi juullip tungaanut juullisioqatigilluarumaarisi, minnerunngitsumik aamma utoqqaat aamma eqqaamaneqaqqullugit ilaqutariit iluanni, qanigisat iluanni, aamma taakkua ilaquttatut ataatsitut ataatsimooqatigiinnermik pingaaruteqarluinnartormata. Qutsavigerusuppagut kaammattuisartut inuit politikkikkut sulinitsinni kaammattuillutillu tapersersuisut. Taakku qanngippammi aamma uagut immersorneqarnaviannginnatta, taamaammat qujaffigerujussuarpassi ukiortaamullu iserluarnissassinnut kissaallusi. Taava Hermann Berthelsen, illit borgmesteriugakkit aamma soorunami ukiup qaangiutilernera arlaatigut qutsavigeqarfigissallugu oqaaseqarfiginngitsoorsinnaanngilat. Suu, tassa aatsaannguaq sanaartugassarpassuit sanaartorneqarsimasut, taava sanaartorneqartussat siunissami taagorpagut. Aamma eqqaalaarusuppara, aamma inunnut tunngatillugu sullissinerit annertuut aallartinneqartussaapput. Assersuutigiinnarlugu ippassaq akuersissutigisatsinni sulinerit pitsanngorsaatissat arlallit ingerlanneqartussaapput. Taakkua soorunami neriuppunga periarfissaqarfigiumaarigut kingusinnerusukkut itisilernerussallugit. Aammalu taamatut ingerlatsinermi utoqqarnut, inuusuttuaqqanut, inuusuttunut, meeqqanullu suliniutit assigiinngitsut pitsanngorsaatissat taakkua aamma assigiinngitsut akuersissutigineqarput. Aamma atuarfitsialamut tunngatillugu oqaatigisariaqarpara suliniutit arlalissuit aamma akuersissutigineqarmata aatsaannguaq taagorneqartut kisiisa pinnagit. Taamaammat anguniak kommunalbestyrelsip tamarmiusup, tassami tamarmiulluni 2005-imut aningaasaliissutissat akuersissutigimmagit. Neriuppunga aamma Sisimiut Kommuniani innuttaasugut tamatta taakkua naammatsinnissaannut iluatsinnissaannut suleqataalluarumaartugut. Aammami aatsaat taamaaliorutta anguniagaq kommunalbestyrelsip tamarmiusut angusinnaagatsigit. Qujarusuppunga aamma uanga innuttaasunut tamanut, Sisimiut Kommuniani najugaqartunut sumiikkaluartunulluunniit aamma kikkullu aamma Sisimiuni tamaana Sisimiut Kommuniani tikeraartuusartut aammalu minikkusunngilakka Sisimiut Kommunianik illersuisartut sumiikkaluartulluunniit. Naatsorsuutigigakku pisarnertut aamma juullilernerani inuulluaqqussutinnguamik inuulluaqqussuteqartussaallunga taanna kingusinnerusukkut oqaatigiumaarpara. Qujanarujussuaq Sisimiut TV-anut taama periarfissinneqaratta. Kingulliuvoq Hermann Berthelsen, taavalu aamma sanianiippoq Agathe Fontain, Inuit Ataqatigiit, taavalu Richard Absalonsen, Atassut, kiisalu Marius Olsen, Siumut. Qujanaq aggerassi, aappaagu kommunalbestyrelsimi qineqqusaarnissaq aallartippat suli qilanaarnarneruliinnarunarpoq. Unnummanna immaqa kissassiminernertut taaneqarsinnaavoq. Una aallakaatitaq aqagu ullaakkut qulinik qiteqquppat takuteqqikkumaarparput. Kisianni naggasiutigissavagut sapaatiummat illoqarfiup orpiata ikinneqarnerani assilisagut, assilisarput Hans Ole Storch, nipilerisorlu Severin Lange, orpiup ikinnerata nalaani najuussimapput, taamaalilluni taanna naggataarutigalugu takusaqarfigilaassavarput. Qujanaq unnummanna, unnussiorluarisi. Makkak oqariaat. Orpik ikigit. Orpiup ikippoq. Ai.